Ini ang saklaya naman hinke, ini 13 tarik June 2025. Sini National Liberation Front of Tripura original group ni nginai Kabung Mumbai kaisa Baijalbari Amsai Powai district ni 24 Ramsungnagar constituency ni bisungo khobjak playground Baijalbari playground Baijalbari school ni playground no sini kaisa Tiprasa Thansa ni Yapri ani panda tongmani o panda no sing miya jotono no saklai marika o panda no mothagi marika o mothakmani main uddesho hingke je Ahmedabad Gujarat to kaisa gotona angkha abo plane crash angkha nai khobor chung mankha mamani yagulo sini je hani bubagra borom ganang Maharashtra Rodut Kishore Maniko Deborma Bawano Kolkhai Sahorka Naidi Hawo Obahai plane crashing Tongmani Jora Borok Helai Thangla Ingmani Jora Sin Bokaisa Sing Indian citizenship Sini Bokaisa Odigar Tongo Obono condolence service Khlainani Ba Nirobata Palon Khlainan Bagai Sungjo Tono Abo Sini Odigar Abono Sung Khlainan Angnai Angkai Sini Je 13 June 2025 ni tini ni o salno program tongmano sung bobagra ni kokbai bobagra saklai missing tinai o pandano tini muthagi mari khata o muthagmani main karon no je plane crash mani aboni reason ke wa haino India government tabuk kaisa circular already riwiri kha abo thik mote implement ngi tong sia sungabo paisili ole takchari tongo ebong nai tongo Lukuthum ngani karon hingke je phatarhani immigration je phainai ro borno nonna nangnai hini je India government saklai mani o saklai mano tuinai ঠিক jahate implement khlaya hingkai sini tiprasar joto lukorok thansa khlainai sungbono bahai ke je borno kifliman sungabo oboni bagi o pandano khlaiyota Klanyan bagi bawung mani. Tripura state government thani chini abo no kop kusarmung sini thanai bisini 7 tarik September 2024 je ekoton sejak tongo je abo naijaknai ba abono implement khlaijaknai thiaba aboni yagulo sini je Hatarhawo tonggoi coba klai final bai je simano dati judi implement klai angkai to abo joto tiprasar lukurok bai te intellectual borok bai te ini joto political leader bai asubuino bono bahai ke jeng sini hano jeng rokha klaiman jeng abo wansuk naida abo sak bai sak nanglai tongo ba nangya tongo abo no tan comment to grei haipano sanamu sungo Tripura netaro kicha mawan suknai sung thansang na nangnai thansan ya prisana nangnai hangkai sini man thaina sung mannai individually babe saising sak kaisa khlainai sak performance pungnan baginai jodi nang press meeting bus kangon nukjakna bujunginai optike khlai tongkhai tongnia abo Tripura thansang na nangnai thansani rally baisabo joto সম্ভব ungnai nang pat ke disipan sirik tongdi bini khorang toria bini khorang chikonei tongnai haisi jefro nang tiprahani tiprasaro thamsa khai ha kok salai asuklai bono bahai ke chung implement khlariman nainani nangnai aprose sini solution mannai ni chung siuta tini ni je program cancel mani chung bubagra bai tini asuk lainai bo khai tongo khaimani jagolo bano saharka asuk gei akoi ekta time chung fix khlainai phainai salni 17 ing 18 June ni bisingo no o pandano dai din chengjaknai tam bagi hingke tabungno amo jusmani je 30 din bisingo implement ma khainai central government report ma ronai abo busu ro ka roya siabun bo chungcheri nai seri nei mani jagolo o Tripura thansani yapri abono joto leaders of wansugoi
बा बेवहाय थांसाखा आसुगै दाति जितुनो जों बाहाय लामानो सक्सेस खालाममान जों वानसुनानै नाय आबनि बागै दातिनो प्रग्राम बो जों खालायनो बागै तेसा जोंनि हाई लेभेल कमिटि आसुकनाय दिनै सारिगा आसुकनाय आसुकमानि आगोलो जों साग्लायजांनाय नरनि बिसिनि साग्लायजांनाय अ पान्दानते नायथ'खायनो बागै नैता